One of the overriding challenges this administration had to deal with when it took office was state capture and corruption. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi isikhathi esiningi usichithe asebenza ngezenzo zokugolwa kombuso, nje khona azokuthomisa ukusebenzela intuthuko yelizwe. Umengameli wezwe ubeclaima iprogress engenalo iqiniso. Asimazi uTintswalo upresident ebethetha ngaye into yoba ngumphi lo Tintswalo okanye nguTintswalo athe wamfumana emaphupheni akhe. Kanti ezinye iinhlangano zepolitiki zisola umengameli ngokusithela ngesithupha, zithi ukhuluma nangoTintswalo abangamaziko. The differences in a women body, and the main goal is to make sure that we protect, we save, these young kids so they can be able to compete. Kezemidlalo, ujamile umgijimi walapha ekhethu uCaster Semenya bona uzowalelwa bekube sekupheleni amalungelo wabagijimi athinta nobulili babo. Kumumusa ukuhlangana kodwa endabeni zesiNdebele nonyakazo namhlanje, indaba nizibikela Mthimbo Nongwanile. Akwande. Umengameli Cyril Ramaphosa uthi ihlandla lakhe lokuthoma njengomengameli bekungelokwakha ngobusha imikhakha ehwahlaphele ngesikhathi sokugolwa kwelawulo lombuso. Umengameli uthi imali ejiwako iyabuyiswa njenganje, begodwa amakhotho akhupha incwadi eziyalela ukuvala kwamabhanka athileko ngemvumo ayinikelwe liphiko lokuthushiswa komphakathi elitjheje amacala aphathelene nokugolwa kwelawulo lombuso. Begodwa sikhuluma nje, imali engange-8.6 billion ethethwe ngokukhwabanisa sele ibuyiselwe embusweni. Umengameli uyavuma ukuthi isibalo sabantu abangasebenziko sikhuphuke khulu solo kwafika idemokhrasi, naye nangjalo uthi kusesenethemba. Iminyaka emihlanu yokuphatha kwakamengameli uRamaphosa sele iya ngekupheleni njengombana amakhetho abandamele nje. Umengameli uRamaphosa usebenzise isikhathi sekulumo yobunjalo belizwe ukuveza ukuthi wenzeni solakhwelako esihlalweni. Ukubuthelelwa kwezenzelwa zomthelo kube yindaba ekhamba phambili ngemva kweminyaka kungasebenzeki kuhle. Kanti umengameli uthi batsho ukubuthelelwa komthelo kubonakala kuthuthukile begodu kusebenza kuhle. One of the overriding challenges this administration had to deal with when it took office was state capture and corruption. Our first priority was to put a decisive stop to state capture, to dismantle the criminal networks. Endabeni yeentjhijilo zegezi, umengameli uthi indaba yokuqinteliswa kwegezi sele iya ngekupheleni kokuthi ingasaba khona unomphela. Umengameli uRamaphosa uthi kusebenze iingidigidi zamaranda ukulungisa iintetjhi eziphehla igezi ukwenzela ukuletha amandla avuselelekako avela eentetjhini zangeqadi ezizijameleko. We have implemented sweeping regulatory reforms to enable private investment in electricity generation, with more than 120 new private energy projects that are now in development. Indaba yehlelo letjhorensi yezepilo nayo uyithindile, wathi batsho bahlele ukutjheja izinto ezifana nezemali, imitjhoga nezeteknoloji. We plan to incrementally implement the NHI, dealing with issues like the health system financing, the health workforce, medical products, vaccines and technologies, and health information systems. Umengameli uRamaphosa uthi abanye bangahle babe nomcabango wokuthi ANC ayisazokubusa ngemva kwamakhetho. Wathi bayazikhohlisa ngombana akakawuqedi umsebenzi wakhe yena. Nakusenjalo iyachayisana imbono yenhlangano zepolitiki ngenkulumo kamengameli le. The president was reporting back, which is called accountability. I'm still looking forward to see the debate next week, because everybody else is making a lot of statements. But the president was accounting blow by blow on things that has been done and what we're planning to do. Well, it was something more out of Alice in Wonderland than a reality of what's really going on the ground. A laundry list of recycled projects and promises that have been made since 2018 that haven't come to fruition. We were promised crime was going to go down. It is up. We have promised jobs are going to be created. Unemployment is at record highs. We have promised that gender-based violence was going to be dealt with. It is growing. We have promised that load shedding was going to come to an end. It has got worse than it's ever been. Asimazi uTintswalo upresident ebethetha ngaye into yoba ngumphi lo Tintswalo okanye nguTintswalo athe wamfumana emaphupheni akhe ngexesha bephupha ehleli kumatrasi wakhe onemali zedollars ezisuka eAmerica ePhalaphala. Isikhathi esiningi umengameli wezwe ubeclaima iprogress engenalo iqiniso. Khulume ngokuthi intsha eningi ithola uNSFAS, kodwa wangalibheka iqiniso lokuthi ithi uma isiqedile ema-university nasema-colleges ihlale emakhaya njengoba sihleli nayo emakhaya. Wakhuluma ngenqubekela phambili kwezokuboshwa kweyigebengu, kodwa awangaveza ubufakazi bokuthi bangaka abathi uma sebeboshiwe bagwetshwe bahlale ejele, ukuthumela umlayezo ukuthi ubugebengu abukhokheli. Lena bekuyinkulumo ebeyinhlanganisela yeyinkulumo ezedlule, obona ukuthi ikhulunya umengameli ongakwazi ukuphumela obala avume ukuthi ithuba besilinikeziwe sehlulekile ukulisebenzisa. I'm worried about the president. I'm worried that he is completely out of touch with reality in South Africa. Kwintetho yakhe upresident akhange athethe ngamakhosi. Thina phaya ezilalini sikhokhelwe zinkokheli zethu, iikumkani zethu, amakhosi ethu. Ayisiphathi kakuhle ke into okokubana urhulumente we-ANC awajongele phantsi amakhosi ethu, iinkokheli zethu zemveli. Kanti nasisaphethe lezi zenkulumo kaMengameli, ikoro yezamabhizinisi idanile, ithi yinkulumo ebeyinqophe ebavotini, kanti beyingakhulumi ngezinto ezenzeka phezu komnotho wenarha leyo. Umengameli uRamaphosa uveze ukuthi urhulumende wakhe usibekile isendlalelo sokwakha amashuguluko abonakalako wezomnotho nesokudosa abasisi, watsho nokuthi ihlelo lomthangalasisekelo welizwe lithoma ukuveza imiphumela emihle. Ikhambo umengameli akhulume ngalo izolo ebusuku libonakele linganelisi nakancane ekorweni yezamabhizinisi. Isikhulu esiphetheko ku-Business Unit of South Africa uKez Kuvadia uthi inkulumo kamengameli yobunjalo belizwe ngile engalindeleke kuyengenabavoti nakiwe ekhethweni. UKuvadia uthi impumelelo yelizwe lisolo kwathoma intando yeningi iyaziwa. Uthi impumelelo umengameli akhulume ngayo malungana nezamandla nezokuthuthwa kwempahla imiphumela yokusebenzisana namakoro wangeqadi. Government needs to be absolutely clear that it will partner business in critical areas of delivery, that business in the way it interacts with government must interact in a way that it also builds government's capacity to deliver and to do a lot of these things without the business participating. I-Consumer Goods Council of South Africa ithi inkulumo kaMengameli idanisile njengoba yona beyilindele iinthembiso ezazisako kumengameli. Besibheke ekutheni uzositshela ukuthi kube clear ukuthi nakho esizokwenza sibheke phambili, singabheki kakhulu emuva ukuthi lokho ama-promises asemuva asiwabonile, siyazi sonke njenge-South Africa, but wonke lawo mathuba ne-progress eyenzakalile since kusukela ngo-30 years ago asevele ashabalala, ngoba izinto ezi-easy ukuthi ngabe siyakwazi ukuthi ezilula kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sinakekele i-economy yethu. Kanti ngakelinye ihlangothi iCOSATU izamukela imbopho ezenziwe ngumengameli ekubalwa kizo nokungezelelwa kwesikhathi semali yesibonelelo sabangasebenziko, kodwana ithwenyekile ngokuhlayela kwemininingwane yokuthi kuyokuba sikhathi esingangani. Nakusesenjalo, abanye abadosi phambili benhlangano ezijamele abafundi bakhombele bona urhulumende asebenzise imigomo ebekiweko ukusiza imiphakathi etlhagako elizweni elimi. Lokhu kuza ngemva kobana kuvezwe ukuthwenyeka ngokubeka kwemigomo kodwana ingasetshenziswa ukusiza imiphakathi enganalitho. Bathe nabaphawula ngoTintswalo ebekuyindaba kule ekulumeni kaMengameli, bathi nanyana abantu abatsha abaningi bafana noTintswalo, kodwana urhulumende ufulathela abanye boTintswalo. The president spoke of Tintswalo, people who have been assisted, got jobs, but there are still those that in the same terrain are still affected. There's been progress, but the progress has not been that progressive. Abanye abantu abatsha bathi nanyana kwenziwe imizamo eminingi solo kwaba nedemocracy, ukuhlogeka kwemisebenzi nobulelesi kusesemraro omkhulu ebantwini abatsha. The president was speaking about Tintswalo. A lot of the students or young people haven't experienced what Tintswalo has experienced, you know. They maybe on one end they might have been assisted here and there, but I don't really think there's really a few that has really gone and accessed everything. Kanti abaningi bakhombela bona kusetshenziswe imigomo karhulumende ebekiweko ukuvuselela ithemba. There should also be reinforcement of some of the things that he mentioned so that they can materialize on the ground. Kanti njengombana atjhidela nje amakhetho, abantu abatsha bathi bathemba bona ikulumo kamengameli akusiliqhinga lokuzibawela amavoti. Bathemba bona iza kulandelwa kuqalelelwa kwesitjhaba esinganalitho, khulukhulu abantu abatsha. Kanti njenganje-ke sinomcozululo wezomnotho uBongani Mahlangu uzosicozululela ngenkulumo kamengameli. Akwande Mntungwa, umengameli uyethulile inkulumo yakhe kanti kubonakala ichayisana imbono yabantu ngayo. Abantu abaningi bathi bekangatsho litho kodwana bekazibuthelela amavoti kwaphela. Uyibone njani leyo? Akwandeni, ngilotshisa lapha e-studio, ngilotshise nababukeli emakhaya. So sikhumbule ukuthi nakakhuluma so izona ucala nespeech sakhona singendlela lebe sicabanga ukuthi vele siyoba ngayo, should bekufanele a-reflect nge-30 years, ngoba unyaka lo it's 30 years into democracy. Bekufanele futhi a-reflect nge-5 years ye-midterm strategic framework, bayibiza ngokuthi i-MSTF 2019 to 2024. Leyo incwadi leyo government aplane ngayo ukuthi ukwenzani ku-term le esikuyo le 6 administration leyo kuphela njengoba semakhethweni. Ifanele futhi a-reflect nge-12 months ledlulile, sho ukuthi state of the nation address lesonyaka odlulile kukhambe njani size sifike la, kufanele asinikeze ama-outcomes walokho. Bekufanele futhi sifanele sikhumbule futhi ukuthi lesi i-state of the nation address sokugcina before siye emakhethweni. So nasithi sicala lokhu akukhulumile, singakhetha lokho nalokho. Abantu abaningi yezwa bathi uDintswala, yikho into abathi nguDintswala e-South Africa. Lapho beka-reflecta ku-30 years since singene ku-democracy, aboDintswalo bakhona and baningi. Asali ukuthi kukhona abantu abatsha nje bangabereki, bangasisenkulwini, mara kukhona abantu abatsha futhi abaningi ebayile enkulwini, bafandwa ngibo abo-NSFAS, bafandwa abo-NRF, bafandwa abo-service, abo-SETA laba bakhona, namanye amabhazari wama-national province namamasipala. Bantwana abo bangenile ezikolweni, bafunda ama-scarce skills nama-qualifications, baphuma enkolweni bangena emberegweni nje bakhona ukujamela imindeni yabo. So aboDintswalo bakhona and baningi. Mara futhi ekugcineni kwalokho, njengoba ngisho, for every positive ekhona kune-negative, khona abahlezi emakhaya. Kukhulunyilwe futhi ukuthi kuzo-extendwa i-social relief grant, bayibiza i-social distress grant, SDR relief grant. Mara nakuthi uyacala futhi nalapho akuna exit plan, sho ukuthi nawukuyo i-grant le ekugcineni kwenzakalani, ngoba kufanele bakhona ukukuhelebha ukuthi uphume egrantini leyo. Uphuma njani egrantini leyo? Uphuma ku-economy yethu nayikhula, i-demand for umsebenzi ukhula, and abantu bakhona ukuthi bangene emberegweni bazijamele, then abasa-qualify for i-grant. So lokho-ke nakukhavara ngilezi ezinye izinto ezikhulunyiwe. President uphinde waveza indaba le ye-Presidential Youth Employment Initiative. Into leyo yona beyiyihle, mara nakhona inenkinga zayo, njengani bathi 1.6 1.7 million yama-opportunities a-creatiwe. So nawuthi uyacala ku-1.6 1.7 yama-opportunities lawo, esikhathini esiningi bekulaba ebaya enkolweni as ama-general assistant or babe ma-educator assistant. So bakunikeza i-contract lapho mhlambe ye-6 months, bathi let's say wena uwedwa uthola i-contract ye-6 months, bathi 1, maceda nayiphela nabakunikeza enye ye-6 months, bathi 2. So nawathi uyacala ku-1.7 million lena, ngabantu abayi-1 bebaloke banikezwa ama-contract waboma-3 months 3 months or 4 months 4 months, babaloke bababala baphindaphindile, shuthi ma-duplication. Uphinde wakhuluma ukuthi inani labantu ababeregako kusukela 94 kuze kube njena likhuphukile, mara nalapho kufanele ucale ukuthi ne-population yethu ikhuphukile ngesikhathi leso. That's why noma likhuphukile inani lelo, mara unemployment yethu isesephezulu. Into lapho bekufanele ayibeke kuhle kucace yi-ratio, ukuthi mhlambe 1994 besinomuntu abantu abayi-2 out of every 5 abangabereki. I-ratio leyo yayehla nje 2024 sekunomuntu oyi-1 out of maybe 5 engabereki. Abengekho akhona ukukhuluma i-ratio, ngoba nangathi uyicala nge-ratio uzokubona ukuthi i-ratio ibe yimbi ekuhambeni kwesikhathi. Wakhuluma futhi ngama-structural economic issues njengegezi, Eskom, nokuthi kuplan ukwenziwani lapho. So nangathi uyacala ku-state of the nation address lesi sibuya kiso unyaka lodlulile, kwathenjiswa ukuthi kuzo-appointwa uminister u-appointiwe, mara zange anikezwe amandla or amagunye lawa awadinga ukuthi enze umberego wakhe. Kwapromiswa ukuthi kuzoba ne-maintenance ye-existing infrastructure ku-generation ne-distribution, lokho sikubonile kancane. Kwathenjiswa ukuthi kuzongena new energy ku-grid, lokho sikubonile kancane. And imiphumela khona, I think it's the last 3 months. Leni sibuya kiyo ukuthi i-load shedding ithe ukwehla kancane, nangathi uyacala i-last 2 months ka-2023 khona la ikhe yasuspendwa khona. So lokho, that's why nje nasithi sicala i-consumer price index ilena eceda ukuphuma mavekinyana lawa adlulile, beyiphasi ngoba ilona i-load shedding beyincane ngalesikhathi lesi bekureviewa ngaso, nepetroli futhi beyingaduri ngesikhathi esireviewa ngaso. And futhi kubalulekile ukuthi nasicala zonke into azikhulumile, sikhumbule ukuthi kule past 5 years ye-midterm bekune-COVID, bekunama-flood, bekunama-riot, bekunezimpi kwamanye amazwe, and nazo zi-affectile i-economy yethu nokujama kwayo la e-South Africa. Mntungwenkosi, awa, uzibethe zonke, uziqede zonke, wahlathulela zona kamnandi khulu. Siyathokoza isikhathi sakho. Lokuthokoza mina ithuba eningiphe lona. Njenganje-ke asiyeni embonweni yababukeli ngombuzo esiwuthumele ekhasini lethu le-Facebook ngenkulumo kaMengameli, nasimbono iyalandela. Ndifuna ukuthi mna kurhulumente, sikhathele kukusebenza umsebenzi wokufuna umsebenzi, kuba umsebenzi esinawo apha eSouth Africa kukuvuka ekuseni siyofuna umsebenzi, sisebenza lowo msebenzi. Zii-empty promises kulo rhulumente usiphethe we-ANC. Mina ngizwanga lutho nje lukhulunywa umongameli. Into nje engiyizwile, ngizwa ikhulumela ngamadamu nemifula. Hayi, angazi. Akukho kutheni okhulunyiwe nengibonayo ukuthi izokwenzeka kwisona 2024, ngoba vele kuvame ukukhulunywa into eyodwa, kodwa sithembe ukuthi kuzoba khona umehluko, ngoba vele sibheke okhethweni kulo nyaka. Ngizwile yona, kodwana ngisararekile nanje ukuthi ngimaphi amasu azowayenza ukuthi kungasabi ne-load shedding na. Mina ngiyizwa ifana nje nasemhleni inkulumo kaMangameli, nokuthi-ke kuloku kwezigqaja kakhulu ukuthi bayabuya e-ofisini noma abantu bangathini, kodwa nje akukho kusha. Ukhulumile umengameli, sesilinde nede ukuthi imiphumela ibonakale, ababereke. Umbono ngeyombukeli SABC ayizothwesa umlando ukuziphendulela ngombono wombukeli. Nasibuya entolo. Yasilimata kakhulu emoyeni, asikhona ukuphefumula kakhulu ehlobo, noma udla uba ngathi ungahlanza. Abantu be-Hillsview e-White River eMpumalanga bathi ngisho nebiza kangangani isente enuka kamnandi, ngisho i-perfume ayiliqedi iphunga lesoriji ehleleza emahlathini wendawo leya. Thola ku-SABC Plus, ku-YouTube naku-Facebook. Asirageni nazo, zisekhona indaba. Izakhamuzi ze-Hillview e-White River eMpumalanga ziwaye umasipalata weMbombela bona alungise indaba yesuriji ehleleza emzini yazo. Izakhamuzi zithi iminyaka ziphefumula kabuhlungu ngenxa yesuriji le. Umbikindaba wethu Nhlanhla Jele nosokhamera uMzolisi Goqwana baqunge isibindi bayokhodelela umnuko loyo nabo. Nakhu abasiphathele khona. Kuhleleza isuriji enuka phu emahlathini afihlakeleko. Intshalo ezilapha zibonakala zikhula kuhle ngamanzi angakahlwengeki. Lokho kwenziwa ukuthi zifumana umanyoro oqhakathekileko ovela esuriji. Kodwana ke abantu bayalila. Yasilimata kakhulu emoyeni, asikhona ukuphefumula kakhulu ehlobo, noma udla uba ngathi ungahlanza. Bese ngathanda mhlambe kiphi bangayilungisa kahle, because sometimes iyablocka, and my blockile, you can't even ukuvula namafasitela even emini. Kunuka kakhulu ebusuku nasekuseni nje, bangabuya esikolweni nasemsebenzini sekuyasinukela, asikhoni nekudla, abantwana bethu bahlala bagula, so it's affecting our health kakhulu. Ikhansela lendawo lithi lilinge konke okusemandleni ukulungisa indaba le, kodwana kubhalile. Le nkinga le besinayo for the past 6 years, and sizamile kakhulu ukuthi si-contact i-municipal wethu la eNaspoti iMbombela, nabo bazama ukuthi bafuna ukusilungisela le ndzawo, basolve le problem, mara le problem ngathi sola ifuna ukusolveka. Ngemva kwemitato eminingi esiyidosileko nemilayezo esiyithumeleko, kubhalile kumasipalada weMbombela bona asiphendule. NginguNhlanhla Jele wendaba ze-SABC eWhite River eMpumalanga. Ngezemali iranda liqinile nalinganiswa nezinye imali ezikulu. Ngezemidlalo, ngemva kweminyaka elithumi ikutana egijima uCaster Semenya alwela ukulingana ngokobulili kezemidlalo, khathesi uzoqalana nombuso weSwitzerland ekhotho ye-Europe zamalungelo wobuntu. Lokhu kunjengombana araga nokuvikela labo ekuphula amalungelo wabo ekorweni yezemidlalo. I still feel young. Anyway, I still had about 10 years still in this sports. So 5 years I would say still come. Yeah. So of course it will be that one we say. Of course it will be a last dance if so we win this gold one. Medals not off the cards. No, of course, maybe 2 gold medals, maybe 4. We don't know. So. Ikutana egijima kuCaster Semenya akalahli ithemba ekutheni kunekhonakalo yokuthumba amanye amamendlelo wegolide. Lokhu njengombana zilungiselelwe ukuyokutjhijila imithetho eyadlanwa zinhlangano zamazwe ngamazwe ezikhandela yena nabanye abasekorweni ezemidlalo abakheke ngendlela ehlukileko ukuthi baphalisane kwamanye amaphaliswano wamazwe ngamazwe. About the differences in a women body, and the main goal is to make sure that we protect, we save, these young kids so they can be able to compete. Ibizelo likaSemenya lokugijima lajama kwesikhatshana ngosihlabantangana ka-2018 lokhu ihlangano yama-athletics i-IAAF yethula imithetho emitsha yabantu bengubo abakheke ngendlela ehlukileko ebavimba kwamanye amaphaliswano afaka ukugijima i-800 meter uSemenya ayithumbe amahlandla ambalwa. Imithetho ekukhulunywa ngayo la yafunyanwa inebandlululo umnyaka opheleleko ngovela bahlinze yikhotho yezamalungelo obuntu ye-Europe. Amajaji amane avuta ngokusekela uSemenya kwathi amathathu aphikisana naye. If this is allowed, the implication is that we as South Africa are allowing other people out there to interpret our constitution for us. As much as we say, umsebenzi lo ufuna isekelo lawo wonke amaziko, iinhlangano zomthetho kunye neenhlangano zomphakathi ezinekareko bona zibambisane bezisizane ngezemali njengombana umzombe wokugcina lo uzokubiza $180,000 ukuzingigidigidi zamaranda. Zihlahla akwande, nizobe benafika phi namhlanje? Akwande namhlalukwana, siyakulotshisa begodu siyakwamukela. Esiziphetheko la ngilezi ezithi ihlangano ye-Economic Freedom Fighters iphela vekele esitjhinga kiyo bayokwethula iinthembiso zabo zekhetho. Umnyanya loyo kubanjelwa lapha eMoses Mabhida esifundeni saKwaZulu-Natal. Imbongi ebekade ibongelela umengameli uCyril Ramaphosa izolo ePalamende ngesikhathi ethula ikulumo yobunjalo benarha ivela esifundeni seMpumalanga. Sizokhulumisana nayo. Ngale kwalokho umnyango wezamaphilo khona lapha esifundeni seMpumalanga usejimeni lokuthi ukhamba ujova abantu bajovela amagulo ahlukeneko. Yizo-ke indaba esiziphetheko namhlanje ehlelweni Sibuya Nabazumi. Siyathokoza. Sithokoze zihlahla zanamhlanje, indaba ziphela lapha. Sibonane kodwa ngokuzako. Umusa wenkosi usanele sonke.